Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena sara usdul ahna furbe bala sana. O, Ekrama yantu ne, giya botir, giya tani di, Ekrama, giya, ki hoóde? Ekrama ne cúndor janan di, Aciki buli. Bout din mane ene hojor time, ibá maze, de, hojor time, ibá maze guru fotor fotor dur kessú no hoiyum, to hoiyum hoi saide kilam ni. Saide Ekrama bout kessú ani diye, to nize mai Thailand dire. O Ekram, ya Aciki ne, ya nam di niki? E hoçé soler? O, cúndor janan diye, cúndor janan diye. Aciki nam hoóde cúndor ita. Abu Hussein Amire tor mare sud dil de na, tor boinore sud dil de, hala fua hala. Ekrama. Hé, Sheikh Abu Marwan tor beçi loi ki goijjil no gorir, tor boin loi ki goijjil no gorir, añára hoi fari na. Tui hoibar, tui hor, hos na. Abu Hussein Amire ki maze gese tor. O Masudar zat. Sudde Masudar sud fundi dite uçá, nakka samma de uçá, tunga gori felai asó uçá. Aijja ebbar saf kuwa lodde. Masudar purana matis buli gurubotto, gurubotto ani na de. Haiwanor zat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Sultan bái? Giya zenno naki Ismail asé, Ismailor nam dañde no dóri, itara mojbur goré de Abu Hussein Amir itara. Honó insanore honó ekkán mojbur goille hámaha iyanor juab diya fore. Añára lengera gura no, Sultan bái. Te Abu Amir aiyóre ite de hotá de kinaya, kinaya gorí hotá hoiye. Itattú de dur de himmot nai cúndor gorí hotá hoibálla. Buzó né? Ín fitna bútore góle goi de manúic ókkol. Buzó né? Abu Amir to bóle usulub asé de, fun dil, fun maijjil, ar maincóre waz goré de, añárattú bóle usulub nai, itattú usulub asé de bóle. Itar ki lekbá funi só na? Hono hoó de fun dil, hono hoó de fun maijjil. Te fitna hono goré de, añára gorí de né? Te Ismailor nam dóri bóle Abu Hussein Amir itara añárare mojbur goré de. Abu Hussein Amiri ye ere duggún kilil modde maincé Kuran dahá zile hotá hoór. Dui bondukor babote dahái der. Honodin honikka tarif goijjé de asé né? No, no funo. No dekó, na honikka dhuma tuli diyé de asé né? Like diyé de asé né? Abu Hussein Amire no de. Zettó naki Abu Amiror hotá Abu Hussein Amirottú bála laiggel, like gorí diyé de. Inor hoó de fitna, inor hoó de darale gutá din. Insanottú uggwá cuur asé, ekkán ehsas asé. Sultan bái, hók hotá gán hoiyó, barakallahu fik. Abu Hussein Amir itara añárare mojbur goré de Ismailor nam dóri bóle, añárattú Ismailor nam dóra forer. Ismailor nam dóijji né? Yián no dóri to. Toi tisara hotá, Abu Hussein Amir, tuñí de dhuma de tuli diyo, Abu Amiror kilip gom laiggé de tollari, hono ar to hono eteraz nai, tuáñttú cúndor laiggé, tuñí dhuma tuli diyo deri. Toi tuáñra ze Ismail Aciki asé, tuáñra Ismail Acikire alem hoó de no, saide alem sobot di faro né, tuáñra Ismail Acikottú ki cíkko de? Zenno Ismail Aciki asé, tuáñra itattú ki cíkko de? Itar fate eto bosór soliyóre, tuáñra itattú ki cíkko, tuáñra ite ki, tuáñra itare ki cíka faijjó? Tuáñra ze cíkaiyé itar galottú nelar hár Ismail Acikittú. Tuáñra ze fikir gín itar gola diyo, Ismail Acikire, itattú hoó de zubanottú Allah subhanahu wa taala ye itar anduruni masala hobar aiyóre, Allah subhanahu wa taala zubanottú nelabar. Itar honottú homot lagai de no añára. Itar zubanottú nelar de Allah subhanahu wa taala ye. Yawma tubla sarair, Allah insanor sarair ókkol hoi fare. Zendilla naki cótanor sarair hoi fare, cótanore zolil goijjé Allah subhanahu wa taala ye, endilla insan o asé hoó de hoó de. Itar zubanot dhoilla, sarair dhoilla. Sarair gín insane hoi no fare. Allah ye zare dóre, itar gín nelai de de. Itar anduruni ki asé ín? Saide Ismaillar, tuáñra Ismaillaré difa goittó soddo né. Toi Ismaillar alem de no sobot di fariba né saide? Tuáñra Ismaillattú ki cíkka de, ite uggwá alem, itattú dini elm, cori elm, zendilla elm asé, inor mutabek loire, ite inor muwafek loire, sole né no sole né juab di fariba né saide? Faro né saide? Abu Hussein Amiri hono gail di hotá hoiddé no tuáñrare, ya sobut dolil, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Ere guruf or mazé bujjol uggwá tuli dile, dhuma uggwá tuli dile, dolil no to, inor hoó de fitna. Tuáñrattú zar kilip gom lage, ere uggwá dhuma tuli diba, ar noile ekkán gal tuli diba, ar noile uggwá bujjol tuli diba, hada huwal fitna. Hada huwal fitna, Abu Hussein Amiri. Gail dile guruf or mazé gail dito, alhamdulillah. Sai tuáñra Ismaillar fise fise fakka iyóre ki cíki faijjó Ismailattú. Ar dusara hotá, Ismail Acikire tuáñra difa goittó soddo né, añárattú hono eteraz nai, wallahi al-azim eteraz nai ya. Mane, tuáñra Ismailor fisottú, Ismailor fise fise duriyóre 10-12 bosór ki cíkko de itattú? Dini elom ki loiyó de itattú? Ar Ismail ki nelar de, ín sobut di fariba né? No fariba. Ya fitna hone goródde? Añára gorí de no, tuáñra goródde fitna. Ótolla hoódde, batil hoóde íba zail, ekkán yad rakíba, zenno bok, ítar makam zendilla bok, ahlal afkariyin laysa lahum ayyi majal, ahlal mutatarrifin la na'tihum ayyi majal hatta yarfa ru'usahum amamana. Yián ekkán yad rakó. Abu Hussein Amiri, tui no hoiyó de, तुम कट्टर देवबंदी हो, कट्टर तबलीगी हो, देखता हूँ तुमने कट्टर देवबंदी बनकर, कट्टर तबलीगी बनकर क्या सीखा है? पेश करो वो। Abu Hussein Amiri, tui fottí din gurube gurube hoó de no fúnis niki? Tui ore Usudul Ahnaf or mazé kilip loi zai, kilip sidi dóri ore, giya Sheikh Abu Marwane dine din bór Kuran hadis hoór, ette maincór gór gore, tor gór goliyo, tor bóin thain nide, tor zí thain nide, tor ma thain nide, iyan añára hoi fari né? Hé, tor zí thain nide nai, añára hoi fari né? Tui hoi far, tui hoó de no gurube gurube. Dine din bór Kuran hoó, hadis hoó, ette maincór gór thele, hoó de no, iyan añára fúni de no. Hailla fori hoçé hoiyós, añára maittí né? Hama sudar ma boinan beggúne bisar gorí felain de hoi far né? Ma boinan beggúne lenda gorí felain de hoi far né? Tor ma boin, tor hát guccu dal loin de hoi far né? Hoi far né tui? Hama sudar purana matis gal no kulis. Molor dhong tor nila molor fun dhanda galai de ma suda tore. Ekrai mare hoidde, ekrai mare lutiri hoidde. Fun dite dite ora funor fot bodda gorí felaiyos. Infijar gorí felaiyos. Aijja gorí gorí, Ismail Ashiki, Ismail Ashiki, maincór gal gorí de, dinor mazé hadis há de, Kuran há de. Tor ma boinor goitte ki din tui no hoi far, añára hoi fari né ma suda? Ma suda hoi far né? Ma sudar muta wa tor nila muta wa no, gal kuli or muti din. Suddir haiwan, haiwan fojak. Tor hát guccu dal sudi ma suda.